Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkirati maulidi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairil insan. Asyhadu an la ilaha illallahul karimul mannan wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi adnan. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa azim ala sayyidina Muhammadin manba'il akwan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsan. Salatu wa salaman daimaini mutalazimaini ila akhiriz zaman, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat, jamaah majelis ta'lim, zikir serta salawat riyadul muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Malam ini menurut sebahagian hisab perhitungan adalah malam 12 Rabiul Awal, dan berbetulan juga malam Senin. Sebagaimana kita ketahui bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau dilahirkan pada malam Senin menjelang subuh 12 Rabiul Awal. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebahagian tentang proses kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka sebahagian ulama mengatakan bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dilahirkan bukan jalan kemaluan. Bahkan sebagian ulama ada berfatwa, sebagian ulama ada yang berfatwa, siapa mengatakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu lahir jalan kemaluan, maka dia dihukumkan fasik. Berdosa artinya Nabi disambat keluar jalan pangamihan. Nah, itu perlu kita, ini sebagian ulama bahkan berfatwa fasik orang itu. Bahkan kalau dianggap meremehkan, melecehkan kemuliaan baginda Nabi, bila jalan pangamihan itu sama kalau kita juga aja, sama keluar pada jalan pangamihan, murtad. Murtad nih toh. Jadi hati-hati. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lalu jalan mana baginda Nabi dilahirkan? Yaitu jalan yang Allah ciptakan yang terbelah biqudratil ilahiyah dengan kuasa Tuhan, yaitu antara kemaluan dan pusat. Dan inilah yang menjadi dasar ilmu kedokteran untuk mengeluarkan bayi dengan jalan operasi sesar. Jadi orang-orang yang bukan nabi aja ada jenang kada keluar jalan kemaluan, dengan kemampuan yang Allah berikan kepada manusia, kecanggihan teknologi, lalu mereka kawa melakukan operasi sesar. Itu manusia. Masa Allah Ta'ala kada mampu? Allah Ta'ala kada kawalah mengeluarkan kekasihnya dari jalan yang mulia, bukan dari jalan
pangamihan itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, pokoknya tanda kesempurnaan iman seseorang bila hendak dapat kesempurnaan iman bila hendak mendapatkan kesempurnaan iman, bahwa Allah menjadikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dengan sepaling mulia kejadian. Allah menjadikan baginda Nabi itu dengan sepaling mulia kejadian. Apapun yang ada pada baginda Nabi itu samuaan mulia, samuaan sempurna. Laisa fil imkan abda mimmakan. Itu dalam kitab Ihya. Tidak ada pada alam abda yang terlebih indah dari sesuatu yang telah ada. Nang telah ada itu apa? Huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu apapun yang ada pada Nabi, itulah yang termulia, itulah yang terbaik, itulah yang sempurna. Nah, jadi termasuk proses kelahiran Nabi, keluar Nabi dari rahim ibunda beliau Sayyidah Aminah radhiyallahu anha. Kalau Nabi itu keluar sebagaimana kita orang biasa keluar jalan kemaluan, maka akan ada orang-orang nang merasa lebih mulia dari Nabi karena dia keluar ke jalan kemaluan itu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah, jadi apa yang ada pada Nabi itulah yang paling baik. Apa yang ada pada Nabi itulah yang paling indah. Apa yang ada pada Nabi itulah yang paling mulia. Dan itu mesti kita i'tiqadkan di hati. Kalau kita ingin mencapai kesempurnaan iman, sebagaimana Nabi mengatakan, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min nafsih wa waladih wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman seseorang kalian sehingga aku lebih dia cintai dari dirinya sendiri, dari anaknya, dari apapun, dari manusia siapapun. Kalau kita mencintai seseorang, nah biasanya cinta itu tumbuh karena dua biasanya. Yang pertama karena kesempurnaan yang ada pada seseorang, kehebatan yang ada pada seseorang. Walaupun ini kada kenal kita, walaupun orang tua kada patuh lawan kita, tapi kita tahu kehebatannya, kesempurnaannya, kita bisa mencintainya, kita bisa mengidolakannya. Contoh artis, bintang film, mana inya tahu lawan kita, mana inya tahu kenal ngaran kita, kada tahu. Tapi karena kita kenal lawan kehebatannya main film, atau kita kenal dengan pemain sepak bola Ronaldo misalnya. Padahal Ronaldo mana tahu? Kada tahu, tapi karena inya melihat ketika main bola harat benar nah ayakannya harat, lalu maidula akan lawan pemain sepak bola.
padahal kada kenal pemain sepak bolanya dan kada pernah juga berbuat baik lawan inya, kada pernah, malahan seorang rugi rancak bila main hakun begadang-gadang, hakun bemodal ini, hakun bemodal nito. Lihat ya, orang manang maidolakan artis tuh, artisnya manang tahu-tahu juga, tapi bila artis tuh datang ke Banjar tulak, bila artis tuh jangan mana tulak, hakun aja nang bersasak-sasak, hakun aja nang berhujan-hujan, belicak-licak, datang di Tugu Maritim artis hakun aja juga. Hakun aja keluar kadisin padahan. Padahal artisnya mana tahu, lawan seorang di dunia aja kada tahu, apalagi di akhirat mana tahu. Pada nang sempurna banyak hanang harat pada artis nang itu, ohnya harat benyanyi, banyak lagi nang harat pada si artis nang itu suaranya. Ohnya harat main gitar, banyak aja lagi nang harat pada artis main gitar, tapi naran hati kita arah ke situ. Nah, kenapa kita bisa mencintai orang yang kada pernah kenal lawan kita, kada pernah berbuat baik lawan kita? Karena kita mengetahui kehebatannya, kesempurnaannya. Nah, pertanyaannya, adakah yang lebih sempurna daripada Rasulullah? Adakah yang lebih sempurna dari Rasulullah? Adakah yang lebih hebat daripada Rasulullah? Nah, kenapa kada mencintai Rasulullah? Kenapa kita kada mencintai Rasulullah? Nah, itu menandakan hati kita sakit. Hati kita picak, mata hati kita picak, kada melihat kemuliaan, kesempurnaan baginda Rasulullah. Nah, satu biasanya jatuh cinta tuh bisa karena kita melihat kesempurnaan orang itu. Nang kedua, jatuh cinta tuh bisa karena ihsan, kebaikan orang lawan kita. Padahal baisi muha pas-pasan, tapi nangaran mauluri terus, membawa terus berjalanan. Akhirnya karena kebanyakan menerima bantuan, menerima perhatian, menerima akhirnya luluh juga hati, hakun menerima cintanya. Nah, itu cinta karena kebaikan. Nah, sekarang pertanyaannya, adakah seseorang yang lebih baik lawan kita melebihi Rasulullah? Adakah orang yang lebih perhatian lawan kita melebihi Rasulullah? Itu mulai nang paling sempurna dahulu nah Rasulullah orangnya. Cari aja keaiban pada Rasulullah kadeda. Mun manusia lain sempurna waktu jatuh cinta. Tapi begitu bakal bahualan taungkayan aibnya. Itu manusia lain. Manusia adalah paraki, semakin diparaki semakin nampak aib. Semakin nampak aib. Siapa aja manusianya semakin nampak aib. Kecuali orang tuh dasar cintanya tuh kuat. Seorang murid toh lawan guru, bila kada punya modal kuat cinta, jangan saparak guru kalau kaina ditampayakan Tuhan aib si guru nito, pas maitirat, pas memusuhi, pas kada cinta lagi, harauna hilang berkah. Karena guru ini manusia biasa aja juga, mestinya punya modal yang kuat cinta itu. Karena cinta itu membuat aib tertutupi. Cinta itu membuat kekurangan kada kelihatan lagi.
Nah itu kalau manusia biasa. Nah kalau Rasulullah semakin diparaki semakin nampak kesempurnaan sidin, semakin diparaki semakin nampak kemuliaan sidin, sehingga membuat hati ini tambah cinta, tambah cinta, tambah cinta. Itu nang dialami oleh para sahabat termasuk Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha. Khadijah Al-Kubra itu begitu jadi bini Nabi tambah cinta lawan Nabi, bahkan tambah berani berkorban untuk Nabi. Begitu jadi bini Nabi, melihat kesempurnaan Nabi, pada besarah Khadijah seluruh harta ulun beriakan non pian wahai Rasulullah, kada ulun lagi nang kada pian lagi 4 ulun 4 pian. Dan itu ucapan dasar bujur. Buktinya harta Khadijah itu habis untuk dakwah Nabi, Khadijah kada apa-apa. Karena Khadijah melihat kesempurnaan Nabi. Semakin diparaki Nabi itu semakin nampak kesempurnaan sidin, semakin tambah cinta lawan sidin. Para sahabat-sahabat Nabi nah asal memusuhi, asal membenci, begitu melihat kemuliaan Nabi, kesempurnaan Nabi masuk Islam, mamaraki lawan Nabi, bersahabat lawan Nabi, mengaji lawan Nabi, dekat lawan Nabi, tambah cinta. Jangankan harta, jangankan keluarga, bahkan nyawa mereka korbankan. Itu sahabat Nabi. Seluruh sahabat macam itu tuh, seluruh sahabat macam itu. Di antaranya Sayyidina Talhah bin Ubaidillah ketika perang Uhud melihat Nabi hendak dipanah orang, maka Talhah ini langsung maragap Nabi. Sidin menjadi tameng hidup, perisai hidup untuk Nabi. Jadi nang kana panah itu tubuh Talhah aja lagi, kada tubuh Nabi. Sehingga kurang lebih antara anak panah, becukan tombak, sabetan pedang, kada kurang daripada 70 luka di tubuh Talhah. Macam-macam luka dari anak panah, luka dari nang becukan tombak. Sahabat-sahabat Nabi itu bayangkan orang cintanya lawan Nabi macam itu, nang kaya itu, karena mereka melihat kesempurnaan Nabi, melihat kemuliaan Nabi. Imbahnya pulang kebaikan Nabi, kebaikan Nabi. Ayo, seandainya kada karena Nabi, kita kada akan diadakan Allah. Berkat siapa kita ada? Berkat Nabi. Seandainya kada karena Nabi, kita kada akan kenal Allah. Berkat siapa kita tahulan Allah, menyembah Allah? Berkat Nabi. Dan kasih sayang Nabi itu bukan hanya di dunia, sampai di akhirat baginda Nabi itu menyayangi kita, memperhatikan kita, peduli dengan kita. Kita bersalawatan tuh hari ini, malam ini kita bersalawatan. Bersalawatan. Apakah Nabi itu perlu dengan salawat kita? Nabi itu perlu ke salawat kita? Kada. Nabi itu kada perlu dengan salawat kita. Karena apa? Arti salawat itu memintakan rahmat. Sementara Nabi itu adalah hakikat rahmat Allah. Lalu kenapa kita disuruh bersalawat? Sekira manfaat salawat itu kembali lawan kita. Kembali lawan kita. Kita bersalawat sekali lawan Nabi, dapat rahmat Allah 10 kali. Nah karena itu ujar ulama, kasih sayang Nabi itu melebihi kasih sayang kawitan lawan anaknya. Kasih sayang Nabi lawan umat melebihi kasih sayang guru lawan muridnya.
Tidak ada yang lebih kasih sayang lawan kita melebihi Nabi kita. Kalau kasih sayang kawitan lawan anak itu ada tujuan, ada manfaat nang kembali ka kawitan. Lalu kawitan sayang bukti akan je pian besi anak dua, saikung wani lawan pian, saikungnya bakti lawan pian, kasih sayang pasti berbeda. Pasti nang bakti itu nang panurut pamaasian itu nang lebih pian sayangi karena manfaatnya ada kembali lawan pian. Sementara nang durhaka tuh melawan taros menghabiskan ke duit, wani meninjak pulang. Ada kawitan nang datang ke kawitan datang ke ayah negara, kawitan guru kita di hadapan kita tuh, kita kebetulan harta ada di situ. Nah kita lagi halus masih sekolah sering ke sana menemui apa kawitan guru tuh. Jadi di hadapan kita orang tuh, nah di hadapan kita ya nyayah di ayah negara tuh ya minta banyu ya, napa sekira anak ulun mati ujuran nih. Kenapa? Ya berkisah macam-macam durhakanya anak nih lawan sidin matiannya dua nih ya, nah sekira anak ulun mati karena kada ada manfaat nang kembali lawan kawitan, baik mati aja kawitan anak nenek. Tapi kalau Nabi mencintai kita adalah manfaat nang kembalikan Nabi, kada ada. Nan tulusnya Nabi nih mencintai kita, tulusnya Nabi mencintai kita, kada ada manfaat nang kembali lawan sidin, kada ada. Malahan kita umat sidin nang durhaka nene, nah umat sidin nang katuju menggawi dosa ganal nene, nah kita nang katuju menggawi maksiat, kita nene nang dijanjikan sidin dapat syafaat. Ujar sidin, syafaati li ahlil kabair min ummati, syafaatku, pertolonganku hari kiamat bagi umatku nang manggawi dosa-dosa ganal. Sudah dijanjikan sidin kita nih, sudah dijanjikan sidin asal kita meninggal dalam keadaan tetap termasuk golongan umat Sayyidina Muhammad. Kayak apapun ganalnya dosa kita, kayak apapun ganalnya maksiat kita, Nabi sudah berjanji menolong kita, Nabi sudah berjanji memberikan syafaatnya lawan kita. Nah tinggal kita berharap mudah-mudahan kita kaina amun habis umur nih, amun roh nih keluar pada jasad dalam golongan tetap menjadi umat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu Al-Fatihah. Para jemaah sekalian, diberitahukan insyaallah dalam rangka berharap mendapatkan syafaat baginda Nabi. Nah ujar Nabi, man azzama maulidi kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah. Siapa mengagungkan maulidku adalah aku akan memberi syafaat baginya hari kiamat. Artinya orang tuh tetap diakui Nabi sebagai umat, sehingga dia berhak dapat syafaat Nabi. Kenapa? Mengagungkan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka insyaallah besok itu ada perayaan maulid di Tugu Maritim untuk membersihi bekas artis datang itu Bang juga atau kira-kira. Nah, nangka 2 malam Rabu di Masjid Akbar lah, di Masjid Akbar seluruh jamaah di Sarwi. Insyaallah seluruh santriwati diberangkatkan kena ke Akbar 7 beritaan. Nah, jadi santri lelakian berangkat, santriwati pun malam Rabu itu berangkat juga. Dan jemaah sekalian
di Sarwi Barataan juga Maulid Akbar di Masjid Al Akbar insyaallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu yuqabil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wa solehan wa salaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Kusan berkat kemuliaan baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami dan para santri dan para jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu ya Allah, curahkanlah ya Allah segala nikmat keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami yang mengasuh majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin. Ya Allah, sehatkanlah selalu guru kami ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan guru kami, baik urusan dunia maupun akhirat, dan kabulkanlah segala hajat-hajatnya. Juga para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma astur ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma fal ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin fardhan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wa jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrisna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wabbal khair wabbal barokat wabal nikmat wabal rizki wabal sehat wabal kuat wabal salamat wabal jannah. Allahumma afina min kulli bala dunya wa azabil akhirah wa yashrib anna bi haqqi Qur'anil azim wa nabiyyikal karim syarad dunya wa saral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya Allah
innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakah wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu wa minkum. Minkum taqabbal ya karim. Sekali lagi malam Arba, malam Rabu kita mengadakan maulid di Masjid Al Akbar Balangan.